Thixo ndakusibamba isandla sakho Injalo. sokunene Hallelujah. ndiza kunceda Injalo. atsho uThixo athi ndakunceda Hallelujah. esitsho nje uThixo esithi ndakunceda mna Amen. utsho uThixo ukusuthi masikholose ngaye Hallelujah. ngoba uThixo unguye umncedi wethu Injalo guys. uThixo unguye umncedi wethu ngamaxesha onke Amen. uThixo ekwanguye nomelusi wethu Injalo. uThixo sesihlangene nezinto ngoba singabantu nje apha ebomini apha emhlabeni singabantu bakaThixo sihlangana nezinto ngezinto ithi laa nto kholosa ngoThixo iba nethemba elinguThixo noma uva obunjani na phasa ngasemva uthi ukhona wena wedalile ukhona wedalile ukhona uThixo siphakamise ezindlini sihlele asithumele endlini yakhe ithi laa nto masibe nethemba ithemba elinguThixo kholosa ngoThixo noma imimoya ithini na kodwa iba nethemba ewayedalile uthi kodwa Thixo ukhona Thixo unguye osibekileyo apha emhlabeni masithembele ngoThixo kwizinto zonke uphuma nasekuseni uphuma iba nethemba elinguThixo zicele uba kodwa okusalayo noba imimoya ithini na ndizawubuya uba uThixo ukhona uThixo ngumelusi wethu usigadile kwizinto ngezinto noma izinto ziyabakhona izinto zemimoya ngemimoya kodwa uThixo ukhona uThixo enguye umqobo enguye osigadileyo kuba uThixo nguye osidalileyo uThixo yenguye kwasemandulo uThixo ekhoza kwasemandulo athi uthini zikaThixo kholosa ngam nam ndizawukholosa ngawe xa ndiza kwehla Jesus. esiwutata ngaphambili Hallelujah. ndithi sikholose ngoThixo